Hey guys, hari ini bertemu lagi dengan saya Alia Ramfiani. Hari ini aku mau bikin video slime yang bikinan aku sendiri. Di sini ada 3 slime, 1 slime kecil, 2 slime warna pink, 3 di sini warna oranye. Dan jangan lupa subscribe, like, and comment and share ya. Let's get started. Yang satu adalah ini. Enak banget. Oh ya guys, dan maaf, aku tadi baru pulang sekolah siang. Aku masih baju sekolah, belum mandi. Dah, maaf kalau video aku jelek, ada kesalahan. Baik. Oke, slime yang kedua adalah slime yang ini, yang warna pink. Ini sana. Slime-nya dan untuk slime yang ketiga punya slime yang warna orange. Itu enak banget. Ini aku paling suka di antara slime. Suka banget paling ini. Ini warga jumbo. Ini sana. Ini slime-nya. Oke, tadi itu slime aku yang buat bikinan aku sendiri. Dan jangan lupa subscribe. Dadah.